oni bai, mae'r 2 flynedd diwethaf wedi bod yn gyfnod tawelach i bobl ifanc, gyda dim lot o ddigwyddiadau na chyfleoedd i gymdeithasu. Mae sawl fudiad wedi teimlo'r effaith, ond gyda'r rheolau nawr wedi codi, mae digwyddiadau'r ffermwyr ifanc yn ôl, a mae Rali Ffermwyr wedi dychwelyd. Yn ôl ymchwil, mae 76% o bobl ifanc wedi teimlo effaith negyddol o beidio gweld eu ffrindiau, felly mae yna bwysigrwydd mawr i ddiwrnod fel heddiw. Fferm Fron Heulog i lleoliad Rali Ceredigion eleni, a clwb llawenog sy'n gwesteio. Mae Sioned Carol Davies yn aelod o'r clwb hwnnw, ac hefyd yn aelod hŷn y sir a Chymru eleni. Mae rali i bob sir yn cynnwys holl amrywiaeth o gystadlaethau. Fel ti dechrau bod yma da'r cwca a'r coginio, yn tynnu dawnsio a'r canu, y cyneifio, mae'r ddangosau prif gylch. Mae'r diwrnod rali yn rhywbeth at dant pawb, mae'n diwrnod i cael y gymuned ac i gael y sir at ei gilydd i joio. O'ch chi'n gweld eisiau'r digwyddiadau clwb ffermwyr ifanc dros y 2 flynedd diwethaf, mae'n siŵr? Oedden, ti'n be, gweld y crows yma heddi, mae aelodau wedi gweld eisiau rali. Na beth mae pawb yn edrych ymlaen dan o rali, achos yng Ngheredigion ni'n mynd o leoliad i leoliad, felly pwy bynnag yn ennill heddi i ardal nhw byddwn ni'n mynd blwyddyn nesaf, felly mae'r bwrlwm na fynd i gweld ardal gwahanol hefyd, felly mae aros tan y rali diwedd y flwyddyn wir yn denu aelodau. Mae Wyn Thomas yn gyn-aelod o'r ffermwyr ifanc Ceredigion, ond mae dal yn gwneud llawer gyda'r mudiad yn ei waith fel rheolwr prosiect ymrwymiad y ffermwyr ifanc Tir Dewi, sef elusen iechyd meddwl i ffermwyr. Wel, mae'n waith i Tir Dewi'n cynnwys codi ymwybyddiaeth. Dyna'r rhan mwyaf ohono fe, codi ymwybyddiaeth o fewn y gymuned amaethyddol o'r angen sydd mas na'n help ac wrth gwrs dweud wrth ffermwyr yn gyson bod hi'n iawn i ofyn am help pan bod angen arnyn nhw. Pa fath o effaith wyt ti'n meddwl bod y 2 flynedd diwethaf wedi cael ar bobl ifanc? Wel, fi'n credu yn ystod y 2 flynedd y Covid mae yna unigrwydd mawr wedi bod, yn enwedig felly o fewn y gymuned amaethyddol, achos mae'n waith unig beth bynnag, a mae'r ffaith bod dim digwyddiadau wedi bod mlaen a bod nhw'n ffili mynd a gweld ei gilydd, mae wedi bod yn anodd iawn. Mae popeth sy'n digwydd yma heddi yn rhoi gymaint o gyfleoedd i'r bobl ifanc yma, y cystadlu ac yn y blaen, ond mae hefyd yr elfen gymdeithasol yma, cael treulio diwrnod yng nghwmni gilydd, cael mwynhau, a chi'n gweld bobl heddi, mae yna wen ar wyneb pawb, a pawb jyst mor falch cael gweld ei gilydd. Oes gyda ti unrhyw cyngor i bobl yn y byd amaeth am sut i ddiogelu iechyd meddwl nhw? Wel, fi'n credu mai siarad yw'r peth pwysig. Os oes rhywbeth yn gwasgu ar unrhyw un, mae rannu fe yn gwneud gymaint o wahaniaeth. A mae wastad rhywun mas na sy'n gallu helpu, a mae gofyn am help yn gam enfawr wrth gwrs. Ar ôl 2 flwyddyn o seibiant, mae'r cystadlu nôl, a phawb ar dan i gwneud ei gorau dros eu clybiau. Mae'r oed cystadlu wedi cael ei ymestyn i 28 mlwydd oed o ganlyniad i'r pandemig, ac un sy'n cystadlu am y tro o laf eleni i Fflir Lewis, Clwb Pen Parc. Pa gystadleuaeth oedd ti'n gwneud heddi? O'n i'n edrych trin glân heddi. O ti'n edrych digon profiadol, ti wedi gwneud e o blaen, dwi'n siŵr? Na, erioed yn gwneud o blaen, fi wedi bod ni'n practis, ond na, erioed yn cystadlu yn trin glân o blaen. Ers faint ti wedi bod yn cystadlu gyda'r ffermwyr ifanc te? Fi wedi bod yn cystadlu ers o'n i'n 10 oed, so mae hwnna'n 18 o flynyddoedd nawr, so tro ola eleni nawr. Fi'n mynd gweld iste'r cystadlu, ond fi'n parod i benni nawr. Mae teulu ifanc da fi, so hala bach amser dyn nhw. Nid ti colli y digwyddiadau'r cystadlaethau dros y 2 flynedd diwetha, lle oedd wrth gwrs seibiant yn doedd? Do, o'n i'n gweld iste'r cystadlu, ond o'n i'n cael digon prysur, o'n i'n helpu mas gyda'r siopau ar hyn oed y pethau yn yr ardal, so o'n i dal yn cael meetings ar Zoom, ond o'n i definitely'n gweld iste'r cystadlu. A fi'n gweld lot yn dechrau nawr yn 10-12 mlwydd oed, maen nhw wedi bod mas o ysgol, dros Covid a pethau, a maen nhw'n rili magu hyder, ti'n gweld nhw'n rili dymlaen leni a magu hyder, so mae'n rili neis. Un sy'n cael ei flas cyntaf o gystadlu yn y rali yw Thomas Bwlch Lewis i Glwb Mydroelyn.
Be ti wedi bod yn neud heddi, te? Fi wedi bod yn cystadlu yn neud hysbyseb. Sut ath o? Good, ie. Beth o rhaid i ti wneud? O rai fi canu a bwta mel. Ti joio? Ie, do. Oedd y mel y ffein? Oedd. O iawn. Be ti'n joio mwyaf wneud gyda Ffermwyr Ifanc? Cymysgu gyda ffrindiau fi a cael bach o sport. Sport sy'n bwysig, ynddo fe? Ie. A pob lwc gyda pob dim gyda chdi ar Ffermwyr Ifanc. Diolch. Fy enw i Wendaf Griffith. Bydd enillwyr y mwyafrif o'r cystadlaethau yn mynd ymlaen i gynrychioli'r sir yn y sioeferyn hunol. A Cadeirydd Cymru eleni yw Carol Haf. Dwi'n siŵr bod ti'n hynod falch gweld y rali sir o'n ôl. Mae fe mor braf gweld yr bwrlwm, yr clybiau y Ffermwyr Ifanc nôl yn ganol cefen gwlad, yn ganol y ca yma heddi. Mae'n gret gweld holl aelodau Ceredigion yn cystadlu'n frwd unwaith eto. Mae'n holl bwysig i ddweud y gwir. Mae'n rhywbeth mae aelodau ni fel mudiad wedi colli allan arno yn ystod y 2 flynedd diwetha. Nid yn unig i gwrdd â'i gilydd, ond i ddysgu sgiliau newydd. Ac wrth gwrs, nid yn unig yr aelodau, yn y cyn aelodau yn dod nôl ac yn hel atgofion gyda'i gilydd hefyd. Ti'n ffeindio bod Ffermwyr Ifanc ar ôl y pandemig yn awyddus i ymaelodi? Ydyn, yn bendant. Mi fuodd na gwymp yn yr aelodaeth gyda'r mudiad yn ystod Covid, ond oedd na i ddisgwyl gan fod gyda ni ddim y cystadlu ac yn y blaen fel sydd gyda ni nôl yma heddi. Ond mae'n bwysig i ddangos bod ni fel mudiad yma ar gyfer y dyfodol. Mae'r ffigurau sydd gyda ni ar hyn o bryd yn codi ac yn uwch mewn rhai siroedd nag oedden nhw cyn Covid. Felly mae hynny yn rhywbeth positif iawn, dwi'n meddwl. A gobeithio fydd yna fwy a fwy o aelodau yn gweld beth sydd gyda mudiad y Ffermwyr Ifanc i gynnig ac yn dod yn aelodau yn eu clybiau lleol nhw. Mae'n amlwg wrth weld y brwdfrydedd yma heddi bod pawb yn falch i fod nôl yn cystadlu, ond y bwysicach beth yn cymdeithasu a joio.